Durante siglos, la sabana africana ha vivido ciclos de abundancia y destrucción, pero hubo un periodo oscuro, casi apocalíptico, conocido por los ancianos como las 7 sequías. Fueron años malditos donde el cielo se cerró, la tierra se agrietó y los reyes cayeron. En medio de este infierno reseco, cuando los elefantes morían de pie y los cadáveres eran arrastrados por el viento, nació un león, un cachorro delgado, cubierto de polvo, con ojos demasiado abiertos para su edad. Su nombre era Azuka y estaba destinado a no perecer. El sol abrasaba sin piedad, las cebras ya no migraban, las hienas peleaban entre sí por huesos resecos. Fue en ese silencio cruel que Azuka dio su primer rugido, aunque nadie lo oyó. Las historias contadas junto al fuego lo llaman el inmortal, el león de las 7 sequías, el guardián del desierto. Pero al principio no era más que un recién nacido envuelto en muerte. Su manada se reducía cada semana. El agua era un mito. Su madre lo escondía bajo ramas secas, alejándolo del sol, de los buitres y de los chacales. Le daba su último aliento a cada gota de leche. A su alrededor, los rugidos se apagaban. Su padre había desaparecido hace días. El final parecía inevitable, pero Azuka no nació para rendirse. ¿Desde qué ciudad estás viendo esta historia? Déjalo en los comentarios y acompáñanos hasta el final. Lo que estás a punto de presenciar no es solo la vida de un león, es el nacimiento de una leyenda que desafió al tiempo, al sol y a la propia muerte. Sigue viendo, la historia de Azuka apenas comienza. La primera sequía aún no había terminado cuando Azuka, apenas un cachorro flaco y con las patas temblorosas, se alejó del cuerpo de su madre. Ella no despertó esa mañana. Sus costillas parecían cuchillas y sus ojos abiertos ya no miraban. Azuka no lloró, solo se acercó al hocico inmóvil y luego caminó. Tenía hambre, tenía sed, pero sobre todo tenía algo que ningún otro animal en aquel momento conservaba: rabia, una furia silenciosa, una determinación que no se explica con lógica. El pequeño león decidió que no moriría como los demás. No aún, no así. En sus primeros días de soledad aprendió a sobrevivir con lo mínimo. Robaba pedazos de carne podrida dejados por buitres, espantaba lagartijas de su sombra, lamía piedras húmedas por si acaso contenían agua. No aprendió a rugir, aprendió a persistir. Un mediodía, mientras caminaba entre árboles secos como esqueletos, un chacal intentó atacarlo. Azuka no huyó. Saltó hacia él con la furia de un león adulto, aunque apenas supiera usar sus garras. No ganó la pelea, pero el chacal tampoco ganó. Ambos sangraron, ambos escaparon. Aquella noche, Azuka durmió bajo un tronco hueco, respirando con dificultad, con una pata herida y el corazón latiendo como un tambor de guerra. Mientras la luna lo observaba en silencio, él juró algo a las estrellas: que jamás sería vencido por la tierra seca. La segunda sequía llegó antes de que el verde regresara. Azuka tenía poco más de un año. Su melena aún no crecía, pero sus músculos ya marcaban el cambio. Encontró una pequeña manada de leonas hambrientas que lo miraron con sospecha. No lo aceptaron. No al principio. Una noche, un guepardo intentó atacar a una de las crías. Azuka intervino sin miedo, sin pensar. Peleó como si esa manada fuera suya. Desde entonces lo toleraron y luego lo siguieron. Por primera vez tenía algo parecido a una familia. Durante esa sequía fue Azuka quien encontró el río subterráneo. Escarbó, olfateó, caminó kilómetros y cuando su grupo ya se rendía, él regresó con barro en el hocico y patas mojadas. Su manada bebió esa noche. Lo miraron diferente desde entonces. No era rey aún, ni siquiera era alfa, pero la sabana, silenciosa y cruel, ya sabía su nombre. Y en el horizonte sin nubes, donde morían las gacelas y los rugidos eran ecos vacíos, un nuevo rugido comenzaba a tomar forma: el rugido de Azuka. La tercera sequía llegó sin anunciarse.
No hubo nubes que se desvanecieran ni lluvias que se demoraran. Simplemente todo se detuvo. El viento cargaba polvo, los árboles se torcían sin sombra y el cielo parecía hecho de ceniza. Asuka, ahora adolescente, sentía que el sol lo desafiaba directamente. Ya no era un cachorro. Su cuerpo había ensanchado, su mirada era fija y la melena comenzaba a dibujarse en su cuello como un presagio de poder. Había conquistado el respeto de su pequeña manada, pero aún no tenía territorio, y sin territorio no había legado. Al norte, un león viejo llamado Duma dominaba una zona fértil. Pocas gacelas, sí, mas agua constante y una cueva sagrada donde las leonas parían. Asuka lo observó durante semanas, desde los arbustos secos, midiendo su fuerza. Sabía que el tiempo era enemigo de Duma y aliado suyo. El enfrentamiento ocurrió al amanecer. Asuka no rugió, no avisó, simplemente Duma avanzó. Ya con cicatrices del pasado, intentó resistir, pero la furia joven del león nacido en la muerte fue avasalladora. El combate duró minutos, pero dejó marcas para siempre. Duma cayó, la tierra tembló. Con su primer territorio asegurado, Asuka no celebró. Caminó hasta la orilla del río y allí se acostó. Observó su reflejo, un león ensangrentado, con la respiración entrecortada y los ojos ardiendo. No se veía un rey, se veía un sobreviviente obligado a matar. Durante la cuarta sequía, conoció a Malika, una leona de pelaje claro, silenciosa, con ojos que parecían leer los pensamientos de Asuka. Fueron compañeros sin palabras. Cazaban juntos, dormían juntos, protegían a los cachorros como si fueran suyos. Por un momento, Asuka conoció la paz, pero la sabana no permite treguas largas. Una noche, una manada errante llegó al territorio. Eran 3 machos jóvenes, buscando comida, hembras y guerra. Asuka los enfrentó con violencia inhumana. Ganó, pero al regresar encontró a Malika sin vida, caída sobre sus crías. No rugió, no lloró, solo se acostó junto a ella y esperó la mañana. Al despertar, tomó a los cachorros y los llevó al corazón del territorio. Desde ese día, ningún forastero volvió a pisar esa tierra. Asuka no gobernaba con miedo, gobernaba con memoria. Los ancianos dicen que quien ha amado y perdido se convierte en algo más que carne. Asuka, con su manada herida pero viva, comenzó a ser llamado el león de los ríos secos. No era solo un líder, era un muro entre la vida y la muerte. Con el paso de los años, Asuka transformó su territorio en un refugio improbable. A pesar del suelo resquebrajado y las presas cada vez más escasas, su manada crecía. Había convertido un rincón desolado en un bastión. Lo llamaban el Reino de Arena. Su melena ya era completa, espesa como la noche y marcada por mechones claros donde el sol la había castigado. Asuka caminaba como si el suelo le perteneciera, con la calma de los que ya han visto morir a todos menos a sí mismos. Bajo su mando nacieron más de 20 cachorros. Ningún león rival se atrevía a acercarse. Las hienas desaparecían al oír su paso. Su rugido se expandía por kilómetros y en las madrugadas sin viento parecía hablar directamente con los cielos. Pero entonces la quinta sequía cayó sobre la sabana y fue diferente. No fue solo calor, fue muerte en forma de días sin fin. Ni una nube, ni un charco. Los búfalos migraron en masa. Las cebras dejaron de parir. El silencio volvió a devorar la tierra. En medio de este infierno, Asuka enfermó. Nadie sabe cómo. Algunos creen que fue por el agua estancada, otros que fue una mordida infectada. Pero lo cierto es que una mañana despertó sin poder ver. La luz era un dolor, el horizonte, un abismo. Las leonas intentaron guiarlo, sus crías lo olfateaban confundidas. Asuka, ciego y febril, se alejaba de todos, tropezando contra espinos, respirando como si cada bocanada de aire fuera su última. El rey de arena, invencible durante años, estaba por caer. Una noche, cuando el calor parecía arder desde el interior de la tierra,
Asuka desapareció. Algunos pensaron que había ido a morir solo, como hacen los elefantes viejos. Otros que lo habían devorado los chacales. El silencio duró 3 días, pero al amanecer del 4º día apareció, cubierto de barro seco, con los ojos aún turbios pero caminando firme. Había encontrado una cueva húmeda, un refugio ancestral entre piedras. No habló, no rugió, solo se acostó entre sus crías y durmió. Desde entonces la sabana lo miró distinto, porque no solo había vencido a enemigos con colmillos, había vencido a la sequía más cruel, a la ceguera y al olvido. Asuka ya no era solo rey, era otra cosa, algo que ni el sol ni la muerte habían podido quebrar. Cuando la 6ª sequía llegó, Asuka ya no era simplemente un león, era una sombra entre la maleza, un rugido que hacía temblar las raíces. Su ceguera no había desaparecido del todo, pero su instinto la había reemplazado. Oía mejor, olfateaba a distancia, y su memoria de la sabana era perfecta. Nadie lo enfrentaba ya, no por miedo, sino por respeto. Incluso los más jóvenes bajaban la cabeza al verlo pasar. Había en sus cicatrices una historia que no podía contarse en palabras, solo en sangre y polvo. Asuka gobernaba con un silencio pesado. Fue entonces cuando llegaron ellos, humanos, primero en camiones lejanos, luego a pie. Cargaban armas, redes, cubos con agua y plásticos que brillaban bajo el sol. No venían por caza, venían por tierra. Querían canalizar el río subterráneo de Asuka, robar lo único que aún le quedaba, su oasis. La manada se escondió. Las crías se dispersaron, los rugidos desaparecieron, pero Asuka no se movió. Se paró en el centro del claro, con el cuerpo firme y las patas clavadas en la tierra como raíces vivas. Uno de los hombres alzó su arma, otro bajó la mirada. La primera noche, los humanos dejaron cercas metálicas. Al amanecer, una leona joven apareció atrapada, sangrando. Asuka la liberó con las fauces, arrancando el hierro oxidado sin piedad. Al día siguiente, un cachorro desapareció. Al tercero, un disparo alcanzó a una hiena. La guerra era inevitable. Esa misma semana, Asuka atacó, solo. Esperó hasta que la brisa sopló hacia él y se lanzó como un fantasma enfurecido. Volteó un vehículo, destrozó las provisiones y marcó las tiendas con su olor. No mató a nadie, pero les dijo todo lo que necesitaban saber. Al tercer ataque, los humanos se retiraron, no por miedo a morir, sino por miedo a ser vencidos por algo que no entendían. Había algo primitivo en Asuka, algo que escapaba a las reglas del dominio humano. Era una fuerza antigua, imposible de controlar. En los días siguientes, la sabana volvió a respirar. Asuka, aunque más lento, patrullaba como siempre. Su oído afinado detectaba hasta serpientes entre las piedras. Su cuerpo era más hueso que músculo, pero cada paso pesaba como una tormenta. Las leonas lo rodeaban con devoción. Los cachorros se acostaban entre sus patas como si fueran raíces buscando sombra. Asuka no necesitaba ver para gobernar. Su reino no estaba hecho de tierra, sino de historia, de respeto y de una furia que ni el hombre había podido someter. La 7ª sequía no fue una sorpresa. Se anunció en el aire caliente que ya no descendía por las noches, en los árboles que no brotaron en la estación de vida y en los ojos de los elefantes que lloraban sin lágrimas. Todos lo sabían, hasta el propio Asuka. Para entonces, su melena estaba gris en los bordes. Sus movimientos eran lentos, pero deliberados. Cada día lo encontraba en la misma colina, observando, aunque no pudiera ver, cómo el mundo cambiaba otra vez. La tierra se partía, los charcos se evaporaban antes del mediodía. Fue durante esa última sequía que 3 jóvenes leones llegaron al territorio. Venían de tierras arrasadas, famélicos, movidos pelo instinto de tomar lo que outro já había defendido por demasiado tiempo. No sabían quién era Asuka, o peor, no les importaba. La manada quiso huir.
Las leonas pedían que se refugiara, que dejara el liderazgo, que dejara a otros pelear, pero Asuka se levantó, caminó hasta el corazón del territorio y esperó. El viento soplaba polvo, y allí, sin ver, sin gritar, sin temer, esperó. El combate fue brutal. Asuka no era más rápido, ni más fuerte, pero conocía cada piedra, cada curva del terreno, cada truco que el sol podía jugar en el campo de batalla. Usó su cuerpo como un muro, su oído como radar y su furia como fuego. Uno a uno los intrusos cayeron. Uno huyó mordido en la garganta, otro quedó cojo, marcado de por vida. El último, el más joven, se arrodilló ante Asuka antes de escapar. No era solo una derrota, era un mensaje. Ese reino tenía dueño, hasta el final. Pero la victoria tuvo precio. Asuka cayó exhausto, sangrando, con la pata trasera rota. Las leonas lo rodearon. No sabían si estaba vivo o si su espíritu ya había partido. El sol bajaba y el viento cargaba cenizas del sur. Parecía el fin. Sin embargo, cuando la noche cubrió la sabana, se oyó un rugido. No fue fuerte, no fue largo, pero fue reconocible. Asuka aún respiraba. No rugía para intimidar, rugía para dejar claro que, incluso derrotado por el tiempo, aún no era vencido. Esa fue la última batalla registrada. A partir de entonces, los relatos cambian. Algunos dicen que nunca volvió a caminar, otros que volvió a cazar en secreto solo en la madrugada. Pero todos coinciden en algo. Asuka no murió. Simplemente se volvió parte de la tierra que juró proteger. Asuka ya no rugía como antes. Su cuerpo, gastado por los años y las heridas, se movía con lentitud, pero con una dignidad que imponía silencio. Era más sombra que león, más mito que carne. Sin embargo, su sola presencia bastaba para ordenar la sabana. Las leonas jóvenes lo observaban con respeto. Las veteranas lo rodeaban como si aún necesitara ser protegido. Y los cachorros, sin entender del todo quién era ese anciano silencioso, lo seguían con la fascinación que se tiene por los espíritus. Uno de esos cachorros comenzó a destacar. Tenía el pelaje oscuro, la mirada profunda y un andar que recordaba a Asuka en sus primeros años. No era el más fuerte, pero sí el más atento. Observaba todo, no jugaba, aprendía. Asuka lo eligió sin decir una palabra. Empezó a llevarlo en sus caminatas lentas, arrastrando la pata trasera, guiándolo entre arbustos secos, rocas ocultas y senderos olvidados. No le enseñaba a rugir, le enseñaba a escuchar. Una mañana, el cielo cambió. Nubes densas cubrieron el horizonte y un olor antiguo, casi olvidado, se esparció por el viento. Fue la primera lluvia en más de 2 años. Las gotas tocaron el lomo de Asuka como bendiciones de los ancestros. Mientras la manada celebraba, corriendo entre charcos y pasto húmedo, Asuka se quedó quieto. No necesitaba moverse, solo cerró los ojos y respiró profundo. A su lado, el cachorro elegido lo imitó. No jugó, no corrió, solo entendió. Ese mismo día, Asuka lo llevó a la cima de la colina sagrada, la misma donde él había desafiado al sol años atrás. Se echó con esfuerzo y empujó suavemente al cachorro al frente, como quien entrega una corona invisible sin necesidad de ceremonia. El pequeño miró la sabana mojada. Por primera vez, no ardía ni se partía. El mundo por fin parecía respirar. Entonces rugió. No fue un rugido fuerte, pero fue claro, puro, sin miedo, y todos lo escucharon, incluso los que ya no creían. Al caer la noche, Asuka descendió de la colina solo. Caminó lentamente hasta su antigua cueva. Nadie lo siguió, nadie lo vio entrar. Y cuando el sol volvió a salir, Asuka ya no estaba. No hubo cadáver, no hubo sangre, solo la certeza de que había cumplido y se había vuelto eterno. Cuando el sol se alzó después de aquella noche de lluvia, la cueva donde Asuka solía dormir estaba vacía. No había huellas, no había sangre, no había cuerpo, solo el silencio. Ese tipo de silencio que deja a alguien que no muere, sino que se transforma.
Las leonas lo buscaron con cautela, como si temieran perturbar algo sagrado. Rodearon su territorio, olfatearon cada rincón, pero Azuka no estaba. Ni un solo rastro, solo una sensación en el aire, como si todavía estuviera allí, observando sin ser visto. Los ancianos de la manada comenzaron a hablar en susurros. Algunos decían que los espíritus de la tierra vinieron por él. Otros aseguraban haberlo visto caminar hacia el horizonte, envuelto en niebla, como si regresara al mundo de donde vino. Los cachorros dejaban de jugar al acercarse a la colina. Los búfalos cambiaban de ruta. Hasta los buitres parecían evitar el cielo que cubría su territorio. Era como si la sabana entera supiera que aquel lugar ya no pertenecía a los vivos, ni a los muertos. El joven sucesor no rugió durante días. Caminaba en silencio, siguiendo las rutas de Azuka, marcando con sus patas los mismos senderos. No necesitaba palabras. Azuka le había enseñado a gobernar con el cuerpo, con el oído, con la memoria. Desde entonces, la sabana cambió. Las hienas dejaron de cruzar por aquellas tierras. Los leones vecinos evitaban enfrentamientos. Incluso los humanos locales empezaron a contar historias sobre un león inmortal, cuyos ojos ya no veían, pero todo lo sentían. Decían que en ciertas noches, cuando el viento sopla desde el este, se puede escuchar un rugido grave y lejano. No viene de ningún león, sino de la tierra misma. Un rugido que parece recordar, un rugido que no se apaga. La cueva de Azuka quedó intacta. Nadie osa entrar, no por miedo físico, sino por respeto. Hay sitios donde el tiempo se detiene, y ese rincón de roca y sombra se convirtió en uno de ellos, un altar natural a un rey sin tumba. Azuka no dejó descendencia directa, no dejó un cadáver ni cicatrices abiertas, pero dejó algo más profundo, una leyenda viva, una presencia que aún respira entre las hojas secas y una verdad que susurra la sabana. Hay leones que mueren y hay otros que simplemente dejan de necesitar el cuerpo. En la sabana africana, las historias no se escriben con tinta. Se escriben con huellas en la tierra, con cicatrices en la piel, con rugidos que atraviesan generaciones. Azuka fue uno de esos relatos que ningún animal olvida, aunque ya no puedan verlo. Su historia no fue solo de fuerza, sino de resistencia. Sobrevivió a 7 sequías. Venció a rivales, chacales, hienas y hasta al hombre. Pero lo que realmente lo hizo inmortal no fue lo que destruyó, fue lo que protegió. Su manada, su agua, su promesa. Mientras otros gobernaban con garras, él gobernó con memoria. Donde otros rugían por poder, Azuka rugía por equilibrio. Su legado no fue un reinado de terror, sino una danza feroz entre vida y muerte, donde siempre escogía el momento exacto para actuar. Hoy, su territorio es silencioso, no por vacío, sino por respeto. Los animales cruzan en fila, sin hacer ruido. Los leones jóvenes bajan la cabeza. Hay un orden tácito que nadie se atreve a romper, como si la tierra misma aún recordara su paso. Los humanos que sobrevuelan la región han notado algo curioso. Allí donde estuvo Azuka, la vegetación volvió. Brotan hierbas resistentes, pequeños manantiales reaparecen, como si la tierra misma respondiera a su legado, como si aún cuidara, incluso sin cuerpo. Algunos dicen que los verdaderos reyes no mueren, solo cambian de forma, que Azuka ahora vive en los vientos que anuncian la lluvia, en los ojos de un cachorro testarudo, en el silencio antes de un rugido, en la mirada firme de quien no retrocede, porque un rugido no siempre se oye, a veces se siente. A veces es la forma en que un animal se planta, la manera en que no huye. Azuka enseñó a muchos que la verdadera fuerza no grita, simplemente resiste. Y así, cada vez que la sabana enfrenta una nueva sequía, cuando el cielo se cierra y la tierra se parte, alguien siempre menciona su nombre, como una plegaria, como una advertencia, como un escudo invisible que aún protege.
Azuka ya no camina entre los vivos, pero su historia vive en cada grieta del suelo, en cada mirada que no se rinde, en cada animal que se niega a morir sin pelear, porque hay rugidos que el tiempo no puede apagar, y el de Azuka es eterno.